Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun na matu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum, chyeju shakawn nngai re. Dai Samung kaw du nga ai majaw, lai yak hkak alam kachyi mi nga ai. Samung kaw ngu yang, Samung ting lai n lu na tam shadu ma, Samung ting kaw lai nga ai. Rai timung, sara wa nga ai bum mare kaw gaw lai n nga ai. Hpung tai la ga ngu yang, hpung gung mani ni wa kam htawng ai na n rai nga, hpa majawng ai htinggaw 40-50 sha she nga. Mare ting hpung lang ai manu, hpung gumhpraw ba ya mi sen manga, Pitu yang she du na i, dai zawn grai yak hkak ai shara gaw rai nga. Ya nanhte mu nga hte maren background laga mi n ching chye nga na sai i, grai yu tsawm ai shara gaw, dai ni nanhte hpe n-gun wa jaw ai lam rai sai. Shaning nnan re hte maren, dai ning dik na sak hkrung lam hta anhte Karai Kasang de gara hku hkawm sa na, Karai Kasang yaw shara lam hta anhte gara hku nga na ngu hpe, anhte palen jahkrat ra ai shaning shata mu rai nga ma li ai re. Dai majaw anhte a sara kaba, Chyum Jawng U sara kaba John Rawt Htawn gaw hpa baw tsun a ta ngu ai. Makam masham n nga yang, hpa magam bungli mung n galaw lu ai. Makam masham a marang e, yawng mayawng hpe dang di ai, nga na shi sakse hkam ai. Kaja wa na rai nga, anhte Chyum Jawng U sara kaba wa, shi na Chyum Jawng kaba sa wa u, sape she, gumhpraw American US dollar i billion gade nga na shi shachyaw kau ai. Dai gaw shi a atsam n-gun rawng ai majaw n re da. By faith, ယုံကြည်ခြင်းအားဖြင့် i, makam masham a marang e she, byin tai wa ai, nga na anhte hpe galoi mung dai shadum ai lam tsun nga ai re. Dai ni du hkra tsun nga ai, shi Chyum Jawng ma ni hpe, nawku hpung masha ni hpe i, makam masham ngu ai gaw shinggyim masha yawng kaw n nga n mai nga lam tsun nga ai. Ya Hebre laika daw kaba 11 daw kaji 6 hta hpa baw tsun a ta nga yang, makam masham n rawng yang gaw, shi a man e sharawng awng ai lu la na n re ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang kaw sit shang ai wa gaw, Karai Kasang nga nga ai mu, shi e hkan tam ai ni hpe chyeju htang jaw lu ai mu, kamsham lu na rai nga ai, da yaw. Makam masham n rawng yang, Karai Kasang a man e sharawng awng ai n lu la ai. Dai majaw, Karai Kasang a man hta sharawng awng ai lu la na matu gaw hpa rai ta? Karai Kasang kaw sit shang ra ai, Karai Kasang kaw nga nga ai wa rai yang, Karai Kasang hpe tam ai wa rai yang, da, Karai Kasang gaw anhte hpe baw tam, chyeju htang jaw na re, nga na tsun ai. Dai ni anhte gaw kamsham nngai nga na ta tut hte gaw n kam ai rai yang, kaman lila sha rai nga ai. Kalang mi na num langai mi gaw i lung yang naw kadawng na he, ka pum le mu naw kadawng la ai. Yesu Chyum laika gaw hti yu shaloi gaw, Yesu gaw nanhte chyinghkrang tup mi ram sha pyi makam masham rawng mu, ndai bum lai bang lai de htawt yang htawt mat u, nga yang htawt mat na ra ai, nga tsun ai. Dai majaw ndai bum dai hpawt de htawt nga la na ra ai, nga na shi kyu hpyi kau da da, hpang jahpawt daw hkrawng de ahtawk nna lung wa yang, bum de n htawt nga la da, yu, ngai n kam nngai ngu yang, htawt nga la na n rai nga na ra ai ngu yang, kaja wa na n htawt nga ai, nga tsun ai. Shi dan kap kau da rai timung, hpa baw ta, shi makam masham, faith n nga ai majaw, kaja wa n byin ai lam rai nga ai. Dai majaw, anhte Shakawn Kungdawn laika daw ba 37 daw kaji 5 gaw hpa baw ta nga ai, na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u, shi shabyin ya na ra ai. Ya ndai num mu bum de htawt na matu shi Karai Kasang kaw ap kau ai, rai timung hpa baw ta, second hta, shi hpe kamsham nga u, kamhpa lam n nga, kamsham ai lam n nga, kam ai lam n nga majaw, dai bum sit ai ni n sit ai. Dai majaw, anhte gaw Karai Kasang hpe kamsham ai, kamsham ai ngu ga, anhte amyu myu nga, Yesu gaw ngai hpe hkye hkrang la madu hku, anhte hkap la kamsham jang, ngai hpe hkye hkrang la madu hku sha ngai chyeju lu la na. Karai Kasang gaw an wa ni hpe sut su nga mu nga mai shangun ai Karai Kasang re, ngu hpe nang kam jang, sut su nga mu nga mai lam lu la na. Dai majaw, anhte gaw i, Karai Kasang hpe kam ai lam hta bet sung anhte kam ra ai. Hkye hkrang la madu mu shi re i, lu su nga mu nga mai shangun ai mu shi re, anhte hpe lam woi mu shi re, n hkru n kaja myu yu kaw na shalawt la mu shi re i, Karai Kasang gaw anhte na baw da everything, aya alung re i, Karai Kasang hpe kam ai shaloi hpa baw da myu myi hte sha mai kam ai. Karai Kasang hpe myu myi hte sha kam jang, nang myu myi sha lu na, nang hpa baw kam ai. Karai Kasang gaw ngai hpe la kaja jaw na wa re ai ngu kam jang, nang hpe Karai Kasang la kaja sha jaw na, ja gumhpraw jaw ai ni, n jaw ai. Karai Kasang gaw anu wa ni a dinghku a baw re ngu na kam jang, dinghku a baw Karai Kasang galaw ya, kam ai lu na ni, n lu ai. Dai majaw Karai Kasang hpe hpa baw da, bet sung anhte kam ra. Karai Kasang gaw aya alung, Karai Kasang gaw nye na yawng mayawng everything re ngu hpe kam jang, nang Karai Kasang kaw na everything lu na re, mayawng mayawng lu na re. Ya Madu Yesu Hkristu gaw shi a sape hpa baw tsun a ta nga yang, nanhte gaw ngai hpe myi hte mu lu na kam myit dai. Htawm hpang na masha ni gaw ngai hpe myi hte n mu lu ai ten kam na mara ai. Dai ni gaw nanhte hta grau nna makam nga nga ai, nga tsun ai. Ya Yesu tsun ai hku rai yang, anhte gaw ndai sape ni hta grau nna makam masham nga ai ni rai nga. Hpa majaw nga yang, Yesu hpe anhte n mu lu ai. Rai timung, Yesu hpe anhte kam ai ni rai nga ai. Ya nanhte jaw gara hku nna Karai Kasang hpe kam ai kun, saya n chye ai, i. Karai Kasang hpe traditional worship, i, htunghking yu ya langai hku na nawku daw jau ai rai yang gaw, kasa ni a makam masham lamying hkyi tup myit hpe pyi anhte dep lu na n re, i. Yesu tsun ai gaw, n mu lu ai kam masham ni grau na makam masham nga ai nga tsun timung, ya tsun ai hku na, nye nu nye wa ni Hkristan re, nye wa gaw hpungtau re, nye wa gaw hpung gaw gun hti amu madu re majaw, Hkristan re, i, hkrinhtawng kaw nna, kaji kawa ni kaw na Hkristan re majaw, anhte gaw tradition re, makam hku na sha anhte ni asak hkrung yang gaw, gara hku mu, i, chyinghkrang tum mi ram pyi anhte makam masham nga na ni n re. Dai ni mungkan ntsa hta e hpa n lu ai kaman lila sha asak hkrung ai pyi gaw, makam masham nga ai hte, shanhte asak hkrung lam hpe galu kaba kau shangun lu ai, shanhte asak hkrung lam hpe nga mu nga mai shangun lu ai, ngu ai hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni, anhte a makam masham gaw, Karai Kasang hpe tsawra na worship galaw ai kun? Shing n rai i, kanu kawa ni, kaji kawa ni kamsham ai majaw, kam ai kun, ngu hpe anhte ni myit yu na lam mu rai nga ai. Anhte dai hku n mai ai i. Aw, ngai gaw Yesu hpe tsawra ai majaw ngai kam ai i. Nye nu nye wa ni kam ai majaw sha n re ai. Nye nu nye wa ni hkrinhtawng hku na mung ngai kam ai. Yesu ngai hpe hkye hkrang la majaw mung kam ai. Yesu gaw nye a yawng mayawng re ngu hpe, anhte kam nna i, makam masham hpe gawde ra nga ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Ya, mungkan kaw e sasana galaw ai lam hta grai awng dang ai sara kaba langai mi nga ai. Shi na mying gaw Oral Roberts ngu ai wa re. Shi gaw sasana galaw ai magam bungli hta grai mung awng dang ai zawn, bai na me ndai Oral Roberts dakkwasu jawng a ukahta jawng up kaba mu rai nga ai. Sasana sara kaba mu rai. Ya shi na mying hte Oral Roberts dakkwasu nanhte online kaw chye tam yu mu, Google hkan tam yu, Oral Roberts University ngu tam yu mu i. Ndai jawng kaw na university ukahta mu rai nga ai. Shi gaw Karai Kasang hpe mu hkrit hkungga ai sasana mung grai galaw wa re, shi rai timung da, shi gaw manghkang langai nga ai da. Dai hpa baw manghkang ta nga yang, ja gumhpraw manghkang re nga tsun ai. Hka shata la, shata htum wa sai nga jang, dakkwasu jawng kaw sharin ai sara sara num ni hpe lahka htuk ya ra, gumhpraw n lu. Matsan mayan e dakkwasu jawng ma ni hpe ja gumhpraw karum ra, gumhpraw n lu, shi grai myit lu ai. Shata htum wa shagu, kadai wa sa karum na kun, kadai wa sa jaw na kun, shi myit ai. Rai timung, Bethlehem kadai n sa jaw ai. Shaloi shi gaw hpa baw galaw ta ngu shaloi, Karai Kasang a man de sit shang nna, shi a dakkwasu university mahkra Karai Kasang ta hta ap kau ai da. Jawng ma ni hpe karum na ja gumhpraw hte lahka htuk jaw ra ai sara sarama ni mahkra a matu Karai Kasang gaw ap kau ai da. Shaloi Karai Kasang gaw lit la nna shaman ai chyeju gaw, sasana sara kaba Oral Roberts hpe Karai Kasang chyeju jaw ya wa ai, nga na tsun ai. Dai majaw sara kaba Oral Roberts gaw hpa baw tsun a ta nga shaloi, nambat langai hta Karai Kasang n karum yang, da, ndai manghkang hpe hparan lu na n re. Grai nga ai. Karai Kasang lama wa she n karum yang, Oral Roberts dakkwasu ngu ai gaw byin wa lu na n re. Dakkwasu kaba langai byin lu na matu ngu gaw, mungkan kaw na n re ni, education shi na system nga chyalu rai nga. Dakkwasu jawng kaba langai mi gaw gap jang, asau u gade ram hkrit hkang ra na, jawng ma gawk gade, class atan a matu gawk gade, sara sara num yup na matu, rai, nta gade gaw gap tawn da ya ai. Dakkwasu jawng gade ram kaba ai, wang gara hku re mahkra nga ai rai nga. Dai majaw shi gaw myit ru ai, rai timung Karai Kasang gaw ap kau ai shaloi, Oral Roberts University ngu ai byin wa ai. Anhte America kaw na sara kaba Mark Bolai a kasha, magam wa mu, ndai Oral Roberts dakkwasu jawng kaw na awng pru wa ai, grai hkrak ai dakkwasu jawng rai nga. Ngai pyi yang, ngai pyi dai dakkwasu jawng kaw sa mayu ai rai nga. Harvard dakkwasu wa n rai tim i, Oral Roberts dakkwasu jawng ram gaw myit ai rai nga. Hpa mi rai shakut yang awng dang na rai nga. Ngai wa n lu sa tim, nye na kasha ni hpe lu sa hkra gaw galaw ya ra, ya nanhte mung shakut ra i. America mungdan kaw na manu mana hkrit hkam ai mungkan kaw na, nambat langai lahkawng hkyik ai Harvard dakkwasu nga ni, Oral Roberts dakkwasu nga ni n re ni, America kaw na top 10 ba n re i, mungkan kaw na nambat langai hkrak dik chyum jawng kaba ni, shinggan dakkwasu jawng kaba ni kaw lu hkra, anhte makam masham, tinang kashu kasha ni kaw du yang, dai ma ni mu lu wa na re. Dai majaw, anhte kanu kawa tai sa wa na ni, kanu kawa tai nga sai ni mu, makam masham nga yang, hpa lam shagu hta mung awng dang ai. Dai ni, sara kaba Oral Roberts tsun ai gaw, nambat lahkawng Karai Kasang n karum yang jawng hpe gaw gap shakut lu na n re, nga tsun ai. Karai Kasang karum ya majaw, Oral Roberts dakkwasu ngu ai byin wa ai lam rai nga ai. Nambat masum da, Karai Kasang anhte hpe n yu yang da, anhte lahka lu jaw na n re da. Daram dakkwasu kaba byin wa ai, lahka ngu gaw jawng sharin sara sarama ni gaw tsa kaba rai nga ai. American dollar hku na langai mi hpe shata mi, ga shadawn lai i hkying hkying a jaw ga nga yang, 100 kaba nga yang yu, gade ma na, manu mana n lu jaw ai gaw, rai tim Karai Kasang jaw ya ai atsam hte shi lu galaw mat wa ai. Karai Kasang gaw hpa majaw jaw ya ta, shi makam masham nga, shi a magam bungli Karai Kasang gaw ap ai majaw, Karai Kasang jaw ya rai nga ai. Nambat mali hta Karai Kasang n grup yang, da anhte teng sha sum mat na re. Ya nkau mi, taksu jawng hpaw na, Puggalika jawng ni hpaw na kaya hkrum wa ni law law nga ai. Karai Kasang n grup ai majaw sum mat ai. Lungseng wa htu yang lungseng sum mat ai ni nga ai. Hpa hpaga bungli galaw timung n gawng dang ai ni nga ai. Hpa majaw nga yang, tinang magam bungli Karai Kasang kaw n gap ai. Dai bungli Karai Kasang shaman ya sai ngu makam, dai bungli ntsa hta tinang gaw confident n nga ai majaw, Karai Kasang hpe kam gaw kam ai, timung achyoi me n kam ai, ntsa lam kam ai majaw rai nga ai. Dai majaw anhte kam ai sham ngu gaw, anhte matu grai ahkyak ai lam, yawng kaw nga ra lam tsun dan mayu ai. I dai ni makam masham langai mi nga majaw, kun dinghku ting galai shai mat wa. Ya kasa laika daw kaba 16 daw kaji 31 hta hpaw tsun ai ta ngu shaloi, Madu Yesu hpe kamsham u, shaloi nang hte na nta masha ni nlang hkye hkrang la ai kaw du lu na rit dai. Yesu hpe kamsham u, shaloi nang hte na nta masha ni, hpa baw ta, hkye hkrang la ai kaw du lu na ra ai. Anhte ga shaka ding sa prat, npawt nhpang laika kaw yu ai shaloi, gade a sak hkrun lam hpe mu a ta, ngu ai shaloi, Noa a kun dinghku dum nta masha ni hpe mu lu ai. Noa ngu ai wa gaw makam masham raw, Karai Kasang hte hkawm sa wa rai nga ai. Noa gaw Karai Kasang a ga madat ai. Noa a ga hpe shi a dum nta masha ni madat mara ai. Dai majaw, Noa a kun dinghku dum nta masha ni a baw ta ngu shaloi, hkye hkrang la ai lam kaw du mat wa ai. Dai ni anhte nta awa nga yang, sumga nga yang, moi nga jang ai rai. Kani mung chye lu, atsa mung chye lu ai rai nga, rai timung, nu langai mi makam masham nga ai marang e, dai ni galai shai wa wa byin wa. Dai majaw, mata langai mi hta makam masham nga ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai wa nga jang, dai kun dinghku galai shai wa, shaman chyeju byin wa ai. Noa a marang e kun dinghku dum nta masha ni yawng hkye hkrang la lam hkrum ai. Dai ni Yesu Hkristu hpe anhte ni hkye hkrang la matu hku hkap la kamsham ai marang anhte baw byin a ta? Karai Kasang a kasha anhte ni tai wa ai. Karai Kasang hte seng ai, sali wunli hkam la ai kashu kasha ni tai wa ai. Dai majaw, makam masham langai mi nga jang, kun dinghku dum nta masha ni yawng gaw chyeju hkam la ai. Kawa ni sasana magam bungli galaw a marang e, tasin mi tsep le kashu kasha, i darat daroi le, tasin mi tsep ban hte ban, immigration kaw na, lawaka ni pyi pyi gaw mying n chye shamying ai i, manu mana du hkra ban hte ban chyeju hkam la wa ai. Dai majaw, kanu kawa ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, makam masham gaw kashu kasha ni hpe du hkra Karai Kasang gaw shaman chyeju jaw nga ai, ngu hpe n-gun jaw mayu ai re. Anhte Chyum laika kaw wa yu ai shaloi, Dawi a asak hkrun lam gaw, lani mi Karai Kasang hpe sanit lang nawku daw jau ai, nga tsun ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lani mi sanit lang hkum tsun, kalang pyi n nawku ai ni nga ai. Traditional worship style hku na e, majoi mi, yup jang, nyam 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 nga kyu hpyi la yup mat wa, hpang jahpawt rawt wa, sha sha kyu hpyi, yup kyu hpyi de sha, Karai Kasang hpe worship galaw ai n re ai. Dai worship n re ai, dai gaw traditional makam worship galaw ai. Teng nga yang gaw, anhte ni gaw htunghking hku na Karai Kasang hpe kam ai n re sha, myit kraw lawang mahkra de Karai Kasang hpe aten jaw na nawku daw jau ra ai. Dawi gaw sha sha kyu hpyi, yup kyu hpyi n lawm ai rai nga, sanit lang hta, sanit lang Karai Kasang hpe lani mi worship galaw ai. Hpa bungli n galaw, aten la na, 10 minit, 10 minit, 15 minit, 15 minit, Karai Kasang hpe aten la na i, nawku daw jau ai. Ndai grai ahkyak ai. Dai ni anhte ni gaw ya tsun ai hku, yup kyu hpyi, sha kyu hpyi hte Karai Kasang hpe nawku ai. Majoi mi, Hkristan re majaw n gawng dang ai re. Dai ni makam masham hta lang ai wa, makam masham hta kung galu kaba wa wa, makam masham hta asak hkrung ai wa hpe kadai n dep ai. Asak 100 ning kaba, mi yang kaba kaba a, wenyi hta shata 5 kaba ai wa, 100 ning hta asak grau kaba wa hta shi ta nga ai. Dai majaw, wenyi ngu grai ahkyak ai. I, Dawi gaw lani mi sanit lang nawku daw jau ai. Shi a amyu hpe Karai Kasang gaw hkawhkam amyu shatai kau ai. Karai Kasang a ga hpe shi madat mara ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang mung Dawi a ga hpe madat mara ai. Dawi ngu wa gaw Karai Kasang na tsikdaw hpe twi ai wa re, da i. O, Dawi rawt shanyam jang, Dawi Karai Kasang kaw akyu hpyi jang, Karai Kasang n hkam lu ai. Ya nkau mi, num ni hpa tsun ta, shara a ala ni ga pyaw jang, anum ni n hkam lu ai nga tsun ai i. La ni shamyawk jang, galaw nan galaw bang ai da, grau na gaw anhte Sam mung la ni, Jinghpaw mung num ni hpe shinggyam jang, raw raw e, hpa baw baw nga jang, Sam mung num ni hkum tsun, Jinghpaw mung num ni n hkam ai i. Shinggyam ai. Ya Dawi gaw, Karai Kasang e, nang hpa rai ngai hpe shingdu tawn kau n ta? Ngai hpe shingdu hkup tawn kau e, na daw hkrawng de na sumdoi ngai hpe la rit nga i. Shi shinggyam ai, Karai Kasang n hkam lu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw Dawi a tasin mi tsat, le kashu kasha kaw na shaman ya, hkawhkam tingnyang kaw na n dawm ai shaman ya, hpang jahtum ai Yesu Hkristu a prat hprawt, dai ni anhte Yesu Hkristu ni du hkra, Karai Kasang gaw dai hku chyeju jaw ya ai. Dai majaw Karai Kasang hte kanawn mazum, worship galaw magang, Karai Kasang gaw anhte hpe myit kap magang, anhte hpe bau sin makawp maga magang, anhte hpe shaman chyeju jaw ya magang re. Dawi gaw lani mi sanit lang worship galaw ai, nawku daw jau ai nga. Dai ni anhte mung n law dik mali lang, masum lang, lahkawng lang, n galaw mai a i? Anhte galaw mai nga ai. Nang kanu kawa nan Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, Karai Kasang hpe worship galaw ai rai yang, na amyu matu mara mahkra Karai Kasang chyeju jaw ya sai. Nang kanu nan worship galaw, nang kawa nan worship galaw jang, bai lu wa na ama ni gaw, nang kaw na asai tup asai pa worship galaw nga re majaw, galaw u ngu byin tsun na, automatic ma ni Karai Kasang hpe chye nawku mat wa ai. Dai majaw anhte worship galaw ai gaw, Dawi a asak hkrun lam hpe yu la ga. Dawi gaw dingse ni chye dum ai, sumpe ni chye dum ai, Karai Kasang hte hkawm sa, kaning re ai hpyen, myit bu wa tim n hkrit ai, nye a hpang maga Karai Kasang tsap nga ai, nye a hpang Karai Kasang lawm nga ai ngu hpe shi chye ai. Dai majaw shi a asak hkrun lam galoi n hkrat sum ai re i. Anhte Chyum laika kaw yu ai shaloi, i npawt nhpang laika kaw, Yawsep ngu ai wa gaw, asak 17 ram kaw na shi gaw, Egutu mung de mayam langai hku na dut sha kau hkrum ai wa rai nga ai. Manu mana masha ni a mungdan e mayam hku na dut sha hkrum ai ngu jam jau ai lu gaw i, rai timung, shi Karai Kasang hpe n tat ai, Karai Kasang hte hkawm sa ai, hpang jahtum ai yup sha mayam Puti-hpa nta du mat wa i, grai kangka ai da lu, hpa galaw timung si si ai, grau nna gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga wa rai nga. Puti-hpa jan gaw shani shanang shi hpe sa gunglau ai, myu soi ai, shi de yup ga, nga na saw ai. Dai ni anhte rai yang gaw, byin saw ra ai kaw na she, mayu wa na kun n rai ni? Sharawng dik ai baw, nga yang gaw, me hkawhkam manu mana, Puti-hpa dik hkra, aya lu ai wa jan pai rai nga jang gaw, sagu wa na rai nga rai timung, Yawsep gaw, ngai Karai Kasang hpe hkrit nngai, Karai Kasang hpe n shut gwi nngai, nga na hprawng mat wa. Puti-hpa jan, tsawp tsap palawng gang chye a mya la na, madu wa wa yang, tara jawat ai. Dai ni na mayam la wa, Hebre masha wa ngai hpe, roi ai, mading shin ai, nang yu, nga na i? Gang chye la Yawsep a palawng hpe madun ai, shaloi gaw, Puti-hpa wa shi hpe htawng ai, sharen kau ai. Shaloi gaw Yawsep, ngai n rai nngai, ngai n shut nngai, dagam ga i, nga na tsun na ni n tsun ai. Hpa ga hkaw mabyi n kalap ai, Yesu zawn ai i, hpa tsun sha htawng ai sa rawng mat. Htawng ai tim kang kang ka ka, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai. Karai Kasang ngai hpe hkye shalawt la na re, Karai Kasang hpe kam ai makam shi, galoi mung n dawm ai majaw, Karai Kasang shi hpe shaman ai chyeju jaw ya ai. Yawsep gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang hpe kamsham ai, Karai Kasang hte hkawm sa ai makam langai hte sha, langnat n hpai ai sha, n rai, Egutu mung ting hpe up hkang sha kau ai. Mau ra i, dai majaw dai ni mungkan ntsa hta yaw, langnat n hpai ai, nuclear bomb n madu ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai makam masham langai hte Egutu mung ting hpe up hkang kau lu gaw Yawsep re. Dai majaw dai ni, langnat mi wa hpai timung, nuclear bomb mi wa lu tim, Karai Kasang hte n hkawm sa jang, Karai Kasang hte n nga pra jang, na nuclear bomb mung n kawng mat na, na sadat madi yang, ni nga magaw wa na hai ngu. Dai majaw, makam masham grai ahkyak ai. Ya dai ni anhte Myen mungdan kaw ai, hkang ngu ni grai la na, tau lan ye nga na shanhte manu mana, na i hkang ni ku sa langnat hpai na hpyen majan gasat ya ai. Hkang nga ai, majoi mi tsi paw ye hku na palik dap hkan na, san i kashun la na majoi mi langnat hpai hkang ni sha nga. Hkang ni langnat n hpai ai, dai ni makam masham, by faith, makam masham, yungji jin langai hte sha, hpa da, shanhte mungdan hpe rawt jat galaw mat wa ai. Ya, Dokta Sasa nga jang, Myen mungdan ting hpe garu mat wa i, masha ni pyi naw gaw, Dutiya tamada byin na zawn nga, de shawng kaw ma rai, hkang ni langnat n hpai ai, gumsan magam, Dutiya gumsan magam galaw sha mat wa, makam masham hte lu, Karai Kasang hpe hkrit hkungga langai hte sha, re lu, dai majaw dai ni, Yawsep a asak hkrun lam hpe yu la ga, langnat n hpai, makam masham langai hte sha, mungdan hpe up kau ai. Dai ni anhte mung, langnat hpai nga ai, makam masham nga nna, galaw yang grau n awng dang na ni? Grau awng dang na rai nga ai. Dai majaw, na a dinghku, na a shawng lam, mahkra Yawsep hpe yu la u. Makam masham langai hte sha, Egutu mung ting hpe up sha kau lu ai a hkawhkang, Karai Kasang jaw ya ai. Hpa langnat n hpai ai, hpa tu mi tanat, hpa chyaw lung htu langai n lang ai, Karai Kasang a dagu pa wa hte up sha kau lu ai, dai hpe dum ra ai. Dai ni ngai Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, dai ni ngai Karai Kasang hte hkawm sa ai, dai ni ngai Karai Kasang hte kanawn mazum ai, ngai Karai Kasang hpe kam ai makam myit gaw aya alung mahkra kam ai nga jang, Karai Kasang nang hpe mahkra jaw na re, Karai Kasang nang hpe shaman ya na re hpe, atsawm sha matsing na sa hkrung u, ngu na n-gun jaw mayu ai. Anhte Daniela ngu ai hpe mu lu na re, Daniela ngu ai wa gaw, i, manu mana jam jau jam hkaw re ai ahkying aten hta, i, shanhte Hebre masha ni, manu mana jam jau ai n re, shi hpe sha sha laga mungdan kaw, dai zawn re sa nga ai ngu gaw, loi n rai nga, Israela amyu masha ni hpe mayam mayam, kam yang htawng, kam rang abye, i, dai mungdan a tsun ai hku hkan nang hkan sa ra ai. I, shi Karai Kasang hpe hkrit hkungga, Karai Kasang hpe kamsham ai majaw, wan htung hta bang kau tim, Karai Kasang shi hpe hkye shaw la n rai ni, htaw hkanghkyi lawng kaw kabai bang tim hkanghkyi n-gup ja mat ai. Dai gaw makam masham a marang e, ယုံကြည်ခြင်းအားဖြင့် Karai Kasang gaw, shanhte hpe wan htung hta bang kau timung e, Karai Kasang gaw shanhte hpe makawp maga la ai, ngu hpe mu lu nga ai re. Dai majaw dai ni anhte a asak hkrun lam hta hpa n tsang ra ai, hpa n hkrit ra ai, Karai Kasang anhte hpe makawp maga nga ai, Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai, ngu hpe anhte chye na ra ai. Ndai wan htung kaw na Karai Kasang anhte hpe n shaw la timung, anhte n nawku lu ga ai. Karai Kasang nang langai hpe sha nawku lu ai, nga na, Karai Kasang shanhte hpe shaman ya ai, shanhte hpe hkye hkrang la ai. Dai mungdan hta Shadrak, Meshak, Abednego, Daniela ni a marang e, shanhte kamsham ai Karai Kasang hpe kamsham mat wa ma ai. Dai majaw dai ni, anhte a makam masham gaw anhte hpe hkye shalawt la ai, anhte a makam masham gaw anhte a mungdan hpe shalawt lu na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Ya Miwa mungdan nga ni gaw mungkan hpe n gasat ra gaw, shanhte a gumhpraw de lamu ga mari hkrai mari, mari hkrai mari, mari di kaba sai gaw, dai hku mari di la mat wa, Israel mungdan nga ni mung re n re ni, lanyi hte lanyi, majan kalang byin yang, kalang lamu ga madu hkrai madu mat wa, Karai Kasang gaw dai hku na shi a amyu masha ni hpe shaman chyeju jaw ai, sum ngu n nga, sum majan ngu n nga, lanyi hte lanyi gap hkat sai kaw nna, lamu ga madu hkrai madu mat wa, hpa baw tsun da, Israela amyu masha ni, nanhte mungdan gade ram kaba ta, ngu yang, n lu tsun ai da, naw gasat di la ra da, grai naw nga da, dan nga tsun ai, Israela amyu masha ni. Dai majaw shanhte ni gaw majan kalang byin yang sum ngu nga, gasat hkrai gasat di, gasat hkrai gasat di mat wa, manu mana awng dang mat wa ni, byin mat wa. Dai majaw dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung, makam masham, dai ni Israela amyu masha ni Karai Kasang hpe kamsham ai. Htaw, kaji kawa Abraham a prat lahta kaw nna Karai Kasang hpe hpyi hkungga amyu aru arap byin mat wa ai. Abraham mung, jau jau rawt nna Karai Kasang hte hkrum shaga aten la ai, dai makam masham a kaji kawa rai nga ai. Abraham gaw Karai Kasang hte hkrum tsup na matu shara laksan lu ai wa re da. Karai Kasang gaw shani shagu Karai Kasang hpe hpyi hkungga ai wa, Karai Kasang hte galoi mung aten la ai wa re ai hte maren shi galoi mung Karai Kasang hte nawku daw jau ai. Abraham nan Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai majaw, hpa baw ta shi a kashu kasha, shu mashi, shu masha, wa, ta tsi mi tsat, Karai Kasang n jai lang a ni? Karai Kasang jai lang ai. Kasang a man hta Abraham gaw galoi mung makam masham hta ngang ngang kang kang tsap ai da, n kataw ai da, n dung ai da. Dai ni anhte gaw makam masham hta kataw chye ai, dung chye ai, rai timung, Abraham gaw dai zawn n galaw ai, makam masham hta galaw ai, n dung ai, jan jan e na tsap nga wa re. Dai majaw anhte a asak hkrun lam hta makam masham hta jan e na tsap ai ni, anhte tai sa wa ga. Abraham nan Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai majaw, shi a kasha Isak, shi a kashu Yaku, Esau, shi a kashi le Yawsep kaw na Dawi prat daw Shawlumon lap, hpa ta Yesu Hkristu prat hkrut, Karai Kasang shaman chyeju jaw ya, Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang amyu kaba hku na ta la chyeju jaw ya. Dai majaw dai ni, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang hpe kamsham ai, Karai Kasang hte hkawm sa ai, ndai gaw anhte matu grai ahkyak ai, n galaw n mai re, Karai Kasang hte hkawm sa ging ai magam bungli langai re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Chyum ga langai hpe hti na nngai. Tara Jahprang laika daw kaba 28, daw kaji 14 re. Dai ni ngai nanhte hpe hkang da ai lam hta na, pai de hkra de n yit, hpara shaji ni a hpang n hkan, dai ni hpe n jaw n jau ai nga n yang gaw, Yehowa nang hpe n mai n shatai ai sha abaw shatai na rit dai. Nang gaw n pu taw na n rai, ntsa e hkrai nga lu na rai ndai, da yaw. Dai ni ngai nang hpe hkang da ai lam hta nang hkan nna, lapai de n yit ai, lahkra de n yit ai, laga hpara shaji ni hpe n nawku ai, n naw yang, Karai Kasang gaw nang hpe galoi lingmai n shatai na re da. Masha ni a n pu n taw ai sha, masha ni a ntsa taw shangun na re. Dai majaw dai ni anhte Karai Kasang hta ngang ngang kang kang sadi dung nna kamsham ra ai. Lapai lahkra n mai yit ai, ya ngai grai mu ga, hka lup hkam la nna, nat jaw bai jaw mat ai ni, hka lup hkam la nna, Hkristan n tai na, majoi mi nga ai ni dai ni amyu nga sai, amyu htum sai. Karai Kasang hpe, Karai Kasang gaw tawun tu ai Karai Kasang re. Dai majaw Israela amyu masha ni laga, hpa baw ta, Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni laga shaji wa jang, Israela amyu masha ni baw tsun ta, nanhte gaw u kanu hpa ze ma, apyit daza ma re, nga na tsun ai. Karai Kasang gaw laga garai shaji hpe nawku na n ra, shi hpe kamsham na sha ra ai. Ya nanhte mung re n re i? Tinang na madu wa gaw tinang hpe sha shatai shangun mayu ai n re. La ni ndai hku rai nga, madu jan gaw tinang na madu sha tinang shatai la mayu ai nga, muk she lu pawng sha ai, tsawra myit gaw n lu pawng sha nga le, re n rai? Muk gaw lu pawng sha nga tim lu pawng sha, tsawra myit gaw n lu pawng sha. Karai Kasang mung dai rai nga, shi tsawra kamsham ai hpung masha ni hpe shi sha tsawra mayu ai. Laga garai shaji hpe nawku wa na shi n ra, laga shaji hpe nawku jang nanhte baw ta, Karai Kasang man hta hpa ze ma n ni, u kanu ni, apyit aza ma ni rai nga. Dai majaw anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, ngu gaw Karai Kasang hte kanawn mazum ai re i. Karai Kasang hte kanawn mazum worship galaw ai wa, sak hkrun lam gaw galoi mung Karai Kasang hte myit hkyep ai wa re. Shi hpyi na hpyi ga mahkra hpe Karai Kasang na la ya na shaman ya ai. Israela amyu masha ni hpe Karai Kasang nbo ningla amyu shatai mungkan hta e rai, manu mana hpaga lam hta mu lu su nga mu nga mai ting, tawng sung Ju ni re. Dai ni mungkan hta lu su nga mu nga mai ting, 100 kaw nna, ya hkai nung amya sung Ju ni re. Ju ni ram lu su ndai mungkan tsa kadai nga. Ju ni a chanda sung, Israela amyu masha ni a chanda sung. Nang manu mana lungrawk ntsa kaw hkai hkai sha hkra, galaw lu kadai ta? Dai ni myit mung ni hkai tsun hpaji ni, anhte KBC kaw na dat sa sharin la, mawa ni mung sa sharin la. Ya mawa ni gaw Israela amyu masha ni i, Ju ni taw Israel mungdan kaw sa na, dai ni gaw hpaji sa sharin la. Oh, shanhte wa galaw sha grau i. Anhte kanau hte tsun ai gaw mati hkai ai da. Mati hkai yang, oh, pa wa e, dai baw mati mi anhte hkai n sha nga. Shanhte ni dai hku na lai wa, di ma wa da, bai htan yang mati la, bai sa maw mati, bai di wa da, hkre sum nga yang dana da ga dan da, hkying ai hkying hkawng nga yang du kaba wa, hpa de yang sisi, jana da min sai. Yu ni pyi nya grai tsaw mat wa, dai yawng Israel yawng wa sharin la ai rai nga. Ya ba paw hpa wa sai gaw, manu mana tsaw mat wa ai. Dai wa, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai nyan pyi nya gaw kadai mung n gyep lu ai. Dai majaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga na, asak hkrung nga ga, makam masham hta ngang ngang kang kang nga na, anhte prat hta gaw gap la ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Sara kaba langai mi gaw, jahpawt jau di ta, 4 na yi hkoi daram gaw shi rawt sai da, rawt na shi Chyum laika hti kyu hpyi hkri mahkawn ni shi hkrai hkawn ai. Shi gaw hpaji jawng sara mu galaw nga hte maren, jawng ma ni laka n lu ai ni, shi gaw sa sin yup yang, hpa baw nga tang yang, anhte sara wa maluk ne ja yu ne bi, nga na shi hpe dai hku na tsun ai ni nga. Rai timung, shi jawng sara galaw nga timung da, shi a hpaji jawng grai awng dang ai da. Jawng ma ni yawng hkra myit su myit ra, shi kaw na sharin dat ai jawng ma ni yawng hkra ningbaw ningla, engineer manu mana shawun kaba ni byin mat wa, n re ai ni hpung up hpung sara ni byin mat wa, manu mana Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai majaw rai nga ai. Shi kaja wa nan shaning shum shaning jawng sara bungli hpe galaw nna byin sin la ai da, byin sin la nna shi a hpaw matut galaw ta nga yang, Chyum jawng matut sa da. Chyum jawng matut sa ngut ai hpang, dai mare buga hta hpung up bai galaw, hpung up galaw timung shi a prat si wa ten du hkra, amezat langai n nga da. Mara shagun shara langai mung n nga hkra shi a asak hkrung, Karai Kasang bung daw hpawng shingkang hpe grai shan shawng ai wa tai wa ai. Shi makam masham nga ai majaw, shi a jawng ma ni yawng hkra hpung up byin, shi du hkra hpung up ai byin nang mat wa. Dai gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai mara majaw rai nga ai. Dai majaw dai ni, sara nanhte hpe n-gun jaw ai mungga kaw nna, nanhte matsing la na gaw, makam masham nga ai wa, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai wa, Karai Kasang hte hkawm sa wa gaw, laknak n hkai ai mungkan ning hpe madu lu ai, mungkan ning hpe up hkang lu ai, ngu hpe matsing tawn da mu. Dai majaw dai ni, na a asak hkrun lam laknak n tu ai, akawng du manghkang n nga, laika hpaji chye manghkang n nga ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hpaji chye yang, okay ai. Karai Kasang hte kamsham nna, Karai Kasang hte matut mahkai nna, Karai Kasang hte galoi n daw n hka ai wa re yang, nang masha a man hta myi man pa na re. Masha law law a man hta oza lawn mu ai wa byin tai na re. Karai Kasang nang hpe lingmai n tawn da ai, masha law law a baw, masha law law hpe up hkang shangun ai wa, masha law law hpe daw jaw daw ya wa nanhte tai lu na re. Nang lai sai ten hta masha ni kaw na hkoi lu hkoi sha wa tai na re. Rai tim nang dai ni kaw na Karai Kasang hpe kam nna, kam ai ngu majoi mi tradition re, yung ji tu, ye. Majoi mi anhte na traditional believer byin ai hku n re sha, teng teng Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai, Karai Kasang hpe kaja nan tsawra ai wa tai nna anhte nawku daw jau nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nga yang, laknak n hpai ai sha mungdan hpe up lu ai gumsan magam ni anhte tai na re. Hkang ni gaw laknak hpai na akawng n nga ai, ja gumhpraw n lu ai, background n tawng ai, hkang mung nga jang, moi nga jang, dak kasu jawng n nga ai, kawlik n nga ai, i grai yak ai re. Shanhte na shanhte ku du hkra hta shanhte shakut la ai, i hai, kawlik du ai, maning shawng shani nu hkra, hkang mung ting hta nbungli gwi ngu n nga ai, university dak kasu jawng ngu n nga ai, dak kasu nga ngu maning 2020 ning kaw na she, mungdan asuya kaw na shanhte hpe dak kasu ngu na langai mi jaw ai re, i, nbungli gwi n nga, shanhte laknak n hpai na tim, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hpung up shara ni law wa, Karai Kasang hpe tsawra ai ni law wa majaw, dai ni hkang ni gaw laknak n hpai gumsan magam de du wa hkra Karai Kasang chyeju jaw ya ai. Dokta sasa nga jang mi mungdan hpe tung lup kau shangun ai, dai gaw makam masham re. Makam masham hta Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai. Dai Karai Kasang hpe hkrit hkungga lam gaw Karai Kasang hpe myit hkyep shangun ai, Karai Kasang shaman chyeju jaw ya shangun ai lam rai nga ai. Dai majaw, anhte asak hkrun lam hta Karai Kasang hte hkawm sa nna, Karai Kasang tsaw awng sharawng ai ni anhte tai sa wa ga, ngu nna, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte dai ni, ndai ram mi wa n-gun jaw dat ai hku rai sai law. Na la ai ni yawng hkra hpe Karai Kasang grau htum ai chyeju lu lut lu sha ai chyeju nga mu nga mai, chyeju jaw ya u ga. God bless you. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu la sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, laishe galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na Facebook, Hosanna MLA Ministry kaw add wa nna mungga hpe matut hkam la mai nga ai. YouTube kaw sara na mungga hpe hkam la mayu yang, Sara Myu Li Awng ngu ka bang nna subscribe galaw nna dingsi hpe dip da ya u. Shaloi mungga mara shagu shang wa na ra ai. Dai rai jang, nang hkam la lu na rai nga ai. Sara na WeChat kaw matut mahkai nna mungga hkam la mayu ai rai yang, sara na WeChat ID, Hosanna 11445 re. Dai hpe sakalun pawng ya na nngai. HOSANNA11445 re. Kalang mi bai hti ya na nngai. HOSANNA11445 re. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai. Hkum mala, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai na a asak hku lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.